Ingot, ingot, Bunturaja Dolok Parmahanan Channel. Anggi dohot inang dison. Marhite las ni roha nami tu hami saluhutna natuatua pasahathon upaupa ni badan dohot upaupa ni tondi. Sipanganon juhut na marsaudara on. Jala ditangiang nami do las ma roha ni Tuhanta na basa. Marrongkap gabe, marrongkap saroha, saroha sapingkiran ma hamu. Sisada urdot laho mangalugahon parsaripeonmuna. Sangkap rohamuna di basa. Oke. Hipas ma hamu ianakkon nami, hipas hita saluhutna. Las roha nami. Lumobi nami na muda dison. Las ni roha ni na muda, nami na muda, nami na muda. Asi ma roha ni Tuhanta na basa. Bari na mangihut on, bari na pasahat ma pasupasuna. Hot ma parsaripeonmuna, ate anggi dohot inang dison, anggi boru nami. Gabe marrongkap ma rohamu. Nang pe i, nang pasahat hami upa ni badan dohot upa ni tondimuna, pahothon naung ojak parsaripeonmuna di tongatonga ni keluarganta marhite. Songon i pe pandohan nami, Tuhanta ma na manauri. Manggomgom hita saluhutna, horas ma hamu ianakkon nami, horas hamu suhut nami, horas ma hita saluhutna, boti ma.